Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pamilia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ayan kadi ni Fe, Papa? Pinagtalawyo kadin? Nabayagen a pinagtalawko. Ibagbagak a saan a makirelasion iti mamirmiraut, ngem dinak intaltalek. Awan ngamin ammona daydiay a kabsatko. Ania ngata aya ti maal-alana iti maysa a mamirmiraut? Uray koma no saan a nagpasikog. Makita ita no kasanoda nga agbiag. Imbagak pay la idi kenkuana a saan a dumawdawat kaniak iti tulong, ta diak met la tulongan. Dayta met laeng ti imbagak kenkuana. Bay-am dita ta agrigatda, ta saan met a dumngeg iti patigmaan. Dinak la tultuladen. No marigrigat ti agarem kaniak, bastedek a dagus. Oh, apay a nalidayka, gayyem? Adda kadi parikut? Malagipko ita nga aldaw. Manon a tawen ti napalabas, ngem diak pay la malipatan. Saan kadi nga ita nga aldaw ti umaymo ditoy balaymi? Kasta ngarud, dakkel idin ti tianko. Ditoy balayyo ti nagkamangak idi pinagtalawdak idiay balaymi. Imbag a, ta adda bakante dita basement a nagyananyo iti daydi asawam. Naulpit ti gasat kaniak, gayyem. Bassit pay laeng ni Rhea nga anakmi idi naaksidente ti asawak ket natay. Ay, wen gayam, ayan ni Rhea? Nagpilit a simmurot kadagiti padana nga ubbing a napan naglako iti sampagita idiay sango ti simbaan. Uray kaskasano, nagsingpet ti anakmo. Ubing pay laeng, ngem ammonan ti sumurot kadagiti padana nga ubbing nga aglako iti sampagita. Sampagita! Gumatangkayon! Nabanglo ken napintas ti sampagitak! Gumatangkayon! Adu kadi pay ti sampagita a lakom? Bassiten kaniak. Bassit metten. No malakota, agawidtan. Aldaw ngaminen. Adu kadi pay ti sabong ti sampagita idiay arubayanyo? Bassiten. Diay la ngamin immulami ken ni Mami kadagiti paso ti sampagitami. Ngem adu a paso, saan kadi? Imbitenyon sa pay ti dadduma. Imbiten ni Mami, ta nailet ngamin ti arubayan ti ab-abanganmi a basement. Uray nakabitin a sampagita iti paso, agsabong met. Adda manen impisokmo iti alkansiam, anak? Wen, Mami. Nalakok amin ti inubonko a sampagita. Ta gumatangakto manen iti pag-spray a pampasabong iti sampagita tapno adu ti ubonem. No saan kadi a maisprayan, saan nga agsabong, Mami? Nakapsut a nga agsabong, agsardeng, mabayagto manen sa agsabong. Ay, isu met la gayam a kanayonmo nga isprayan, Mami. Tapno adda kanayon nga ilakom, anak. Ay, imbag diay kaarrubatayo a ni Joy, ta adu ti mulada a sampagita. Nalawa ngamin ti arubayanda, anak. Bukodda a balay diay ayanda. Saan a kas kadata nga agab-abang laeng? Ay, teppang dita masikigan. Isu a paso laeng ti nagmulaanta iti sampagita. Isaganam ti lugan, ta mapanta idiay simbaan. Ita kadin ti ipapanta idiay simbaan, ma'am? Dinak kadi nangngeg? Apay nga agdamagka pay laeng? Ania kadi ti aramidem idiay simbaan, ma'am? Ne, ania koma ti aramiden ti tao a mapan idiay simbaan? Mapan agbuya iti sine? Adda kadi sine idiay, ma'am? Ay, mangluklukoka kadi? Innak makimisa. Ha? Makimisa? Makimismisaka gayam, ma'am? Apay a masdaawka? Nakaskasdaaw kadi no mapanak makimisa? Kasla kasta ngarud, ma'am. Mangin-insultoka kadi, ha? Ay, saan met, ma'am. Ita la ngamin nga ibagam a mapanta idiay simbaan. Ania diay nangngegko a papanan ni Ma'am? Makimisa. Wen kano. Ay, imbag a no saan a masinit idiay uneg ti simbaan. Ha? Pagkunam met, apay koma a masinit? Awan met apuy idiay a. Saanna a bagay a makimisa ta imot. Nakaung-unget ken kanayon a nakamisuot. Masdaawak ngarud idi imbagana a mapankami idiay simbaan. Sabagay, no nagmadi ti ugalina, sasaan a mapan iti simbaan, kasano ngay a mabawasan ti basolna? Ti la sasawem met, Tonyo. Amangan no mangngegnaka. Uray mangngegna, ta pudno met. Nagbaknang la ngaruden. Nagimot. Agpadada iti amana a matapobre. Malagipko man diay kabsatyo, ma'am. Ayanna ngata met ita? Diak ammo no ania a paset ti lubong ti nagturonganna. Dakkel siguron ti anakna, ania? Kaasi met daydiay. Pinapanaw ni papayo idi masikog. Daydiay ti maganab ti sukir a tao. Di pay nakalpas iti adalna, sabalin ti inaramidna. Ngem kapamiliayo latta, ma'am. Gapu kadi ta nagkamali ket laksidenyo? Rumbeng laeng. Bay-an nga agrigat tapno adda gunggonana. Kasano ngay no kasapulanna gayam ti tulongyo, ma'am? Ania koma a tulong? Diak la ketdi kayat nga ited ti nagbannogak iti awanan nakem a tao. Pagbalinenta a dakkel a mansion daytoy balay, iha. Wen, Papa. Umapal la ketdi dagiti gagayyemko a saan a mansion ti balayna. Adu nga agpayso ti kakaduam a negosiante, ngem dida met masango a padakkelen ti babbalayda. Makumikomda ngamin iti adu a trabaho, Papa. Isu nga unaak man ida. Mansion ti ipaaramidta. Nadur-as ti imbangonmo a negosio, isu nga aglaplapusananka. Isu a diak nakiasawa, ta kayatko pay ti agpabaknang, Papa. Baknang koma met diay kabsatmo no saan a garanggandiang. Agrigrigat siguro itan. Naal-alana a, mangibabain a kabsat. Nagtatakkonanna ketdin diay mamirmiraot. Ania ti kitkitaem? Apay a nasdaawka? Ti babai a naglugan idi nagpintas a kotse. Ha? Kaing-ingas ni Mami. Ayanna ti ibagbagam a babai? Daydiayen a, pimmanawen ti kotse. Ha? Apay ngata a kaing-ingas ni Mami daydiay a babai? Adu ti agkakaingas a tao. Apay a mariribukanka? Diak man ammo. Ngem ni Mami, awan ti adu a kolorete ti rupana. Ngem daydiay a babai, naglabbasit ti sippitna. Bibig kunam a, saan a sippit. Apay, manok wenno billit? Siguro, no adu ti kuartami, kasdiay met ni Mami, adu ti kolorete iti rupana. Inta ketdin aglako. Adda pay saanta a nalako a sampagita. Binuyak ngamin ti babai. Masdaawak a nakakita kenkuana. Oh, apay a mingmingmingam ti ladawan nga inkabilko iti diding? Agpayso ti kuna ni Joy nga adu ti agkakaingas a tao, Mami. Apay a naibagam dayta, anak? Kas koma iti kaduam ditoy ladawan. Adda nakitak a kaing-ingasna. Agkakaingaskayo met a dua. Pudno dayta, anak. Adda latta agkakaingas a tao. Ah, Mami? Adda ngata met kaing-ingasko? Siguro, no mapanka iti sabali a disso, amangan no adda. Kasanon no nakabasol ti maysa a tao? Ket diay kaing-ingasna ti tiliwen ti pulis? Saan nga agpapada ti thumbmark ti tao, anak. Mabalinda a kitaen idiay no asino ti matiliwda. Nakapanawen ti anakmo ta napan idiay pagadalan. Ngem apay a kasla mariribukanka? Adda ngata posibilidadna a nakita ti anakko ti kabsatko? Saan kadi a simmangpet manipud abroad a kunam? Nabayag met bassiten a damagko a simmangpet. Dinaka man la sinapul? Agpadada ken ni Papa a nanglaksid kaniak. Kagurada ti ama ni Rhea. Ammoda kadin ti napasamak ken ni lakaymo? Saanko nga imbagbaga. Adda idi ni Manang idiay abroad. Apay a dimo imbaga ken ni Papam ti napasamak idi ken ni lakaymo? Saanen. Idi naganakak idiay ospital, inawagak ngem di pay immay. Nakangngegak pay iti nasakit a sarita. Apay ngata nga adda baknang a napatpateg ti kinabaknangda, ngem ti kapamiliada? Mansion a talagan ti balay ti amota. An-anuenda ngay ti dakkel a balay ket awan met kabagianda. Ay, dida napanunot. Awan met asawa ni Ma'am Daisy. Awan anakna. Asino ngay ti mangtawid inton matayda? No addata pay iti sidongda, ay ket datan a dua. Ha? Adda nga agpayso kabagianda, ngem addada met idiay abroad. Agbalin laengen a vacation house. Ket no saanda ngay nga agbakasyon? Ay, kukuata kadin. Ay, kasano ngay nga agpayso? Dandani siguro ni Sir a, ta adda met sakitna. Ha? Ni met Ma'am, awan met pamiliana. Ay, sabali ti insaganaanda. Ti material a banag. Dida met insaganaan ti naespirituan a banag. Pagkunam met a dida insaganaan ti naespirituan a banag. Adda ngata mapan idiay langit nga imut. Ha? Ay, wen ania. Ken adda ngata mapan idiay langit a matapobre? Daytoy kadi laeng ti sidaenta, Mami? Diak ngamin kayat ti ramanna. Napait. Nasayaat iti salun-at daytoy, anak. Paria a linaukak iti itlog. Napait, Mami. Piliekon a ti itlog. Pasensiakan a, anak. Diak pay ngamin nagsueldo. Pagbayadko met ngamin iti abang ti dadduma a sueldok. Mangsukitak ngarud iti alkansiak, Mami. Igatangta iti sidaenta. Ay, saan, anakko. Kuartam daydiay. Usaremto idiay pagadalan. Mangilutota laengen iti itlog a sidaem no napait ti ramanmo iti paria. Adda pay laeng met ti noodles, Mami. Daydiay laengen. Papa, diak kayaten dayta naggapu iti ref a kare-kare ken crispy pata. Itedkon iti aso. Uray siak, diak metten kayat. Uray impapudotta, ta kilabbanto latta. Para aso dagitan. Siakon ti mapan mangted, Papa. Amangan no saan nga ited ti houseboy. Amangan no iyawidna pay. Inkan ited iti aso. Balkotento pay ti houseboy nga agpayso no isu ti ibaonmo a mangipakan. Kasla diay prutas nga adda iti ref. Nakurangan. Dinamagko ken ni Tonyo no isu ti nangala, ngem saan kano met. Asino koma ti nangala? Al-alia? Kasta dagita a mamirmiraot. Kinnanda la ngaruden, ilibakda pay laeng. Ha! Makapasuron. Mayat koma ket no adda tulbekna ti ref tapno dida maala ti kargana. Adda met magatang a kasta. Matulbekan a ref. Domingo ita, adu ti tao idiay simbaan. Masapata a makimisa tapno makalakota iti sampagita kalpasan ti misa. Alla, aggurigor met ni Mami. Ha? Agmaymaysaa no panawak. Adda kadi agasna? Kua, innak pay sukiten ti alkansiak, ta innak gumatang iti para gurigor. Sige, ta kaduaenka a mapan gumatang iti agasna. Ay, umunegka pay ngarud, Joy. Iruarko ti alkansiak. Nakaturog pay ni Mami. O, sige. Ay, nagdakkel ti ladawan iti didingyo. Ni Mamim ken... Asino ngay dayta kaduana a kaing-ingasna? Diak ngarud ammo. Gayyemna siguro. Kunam met nga adu ti agkakaingas, saan kadi? Sabagay, wen met ketdi a. Kasla diay artista iti TV. Adda kaing-ingasna met a saan nga artista. Damagekto ken ni Mami no asino ti kaduana iti ladawan. Diak ngamin dinamdamag. Oh, inta ngaruden gumatang no nakaalakan iti igatangmo. Aguray pay a, nayunak pay, ta amangan no kurang. O sige. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pamilia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, baknang da Daisy ngem matapobreda. Pinagtalawda ni Fe a kabsatna, ta nailaw-an iti maysa a marigrigat. Nagkamang ngarud ni Fe ken ni Myla a gayyemna. Nagabangda iti basement ti balay da Myla a kaduana ti anakna. Daksanggasat ta naaksidente ti asawana, ket agmaymaysa daytoy a nangisakad iti anakna. Nagaget met nga aglako ni Rhea iti sampagita idiay simbaan. Iti maysa nga aldaw, aggurigor ni Fe. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pamilia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Inta ngaruden gumatang no nakaalakan iti igatangmo. Aguray a, ta nayunak. Amangan no kurang. Sige. Ay, umanay siguro daytoyen nga igatangko iti agas a para gurigor. Inta ngaruden, ta amangan no mariingen ni Mamim. O sige. Ay, kasano ngay gayam ti inubonko a sampagita? Saanakon a makalako, ta awan kadua ni Mami ditoy basement a paggigiananmi. Naggapuam, anak. Awanka met itay ditoy. Napanak gimmatang iti agas ken pandesal, Mami. Uminumkayo iti gatas, ken mangankayo iti pandesal. Kalpasanna, agtumarkayon. Kasano nga ammo ti agas a para gurigor? Ken nangalaam ti inggatangmo? Dinamagko iti aglaklako idiay butika, Mami. Nangalak idiay alkansia iti inggatangko. Agyamanak, anakko. Ubingka pay laeng ngem am-ammom ti ar-aramidem. Diak ngamin kayat a mapukawka, Mami. Kasla ni Daddy, napukawta. Ditan makita iti kaanoman. Saanak a mapukaw, anakko. Dika agdanag. Bantayanka, Mami. Saanka a panawan. Sayang ti inubonmo a sampagita, anak. Inkan aglako. Saan a bale ta adda met agasko a ginatangmo. Sayang, madadael no saanmo nga ilako. Kunak no saanka nga umay ditoy sango ti simbaan. Kuna ni Mami a madadael kano ti sampagita no saanko nga ilako. Saan a bale, ta adda kano met agasna a ginatangko? Madadael nga agpayso no saanmo a malako a dagus. No malakok, agawidak a dagus. Siakon ti agluto iti kanenmi a dua. Ammom ti agluto? Ammok met a, ta insuronak ni Mami. Ngem ti dadduma a masida, diak ammo a lutuen. Diay laeng nalaka a lutuen ti ammok. Sige, ta tulonganka nga aglako, ta bassiten toy lakok. Ay, agyamanak unay kenka a, Joy. Ta kanayonnak a kaduaan. Ay, makapleng ti ulimek ti mansion. No pumanaw diay dua nga amota, duata laengen nga adda ditoy. Naglawa ket ngarud ti danusan. Saan met a marugitan dita uneg, ta kanayon met a nakarikep. Nalaka laeng a dalusan. Nalaka a, ngem naglawa met. No dalusak ti umuna a kadsaaran, ipabigatko ti maikadua a kadsaaran. Masdaawak, nagdakkel ti balayda, ngem duduada laeng nga agnanaed. Ket no manganda iti ruar, dida pay damagen no nanganta wenno saan. Imot a baknang. Aglutoka latan iti kanenta a dua, no kasdiay a manganda idiay ruar. Ania ngay ti ilutok? Ket no nakatulbek met diay refrigerator. Di inka gumatang. Kuartata ti igatangmo. Ay, sige. Innak gumatang, ta ilutota ditoy garahe. Adda met paglutuan ditoy. Maitugotda ngata ti kinabaknangda no matayda? Dakkel kano a tubeng ti kinabaknang no umulika sadi langit. Kayatmo a sawen, awan ti baknang idiay langit? Baknang nga imot ti kayatko a sawen. No baknang a managtulong, apay ketdin ngay a saan a mapan idiay langit? Alwadam ti agdalus. Amangan no adda mabuongmo, pabayadak kenka. Ay, kasano ngay no awan pagbayadko, ma'am? Di ibawasko iti sueldom. No nangina ti mabuongmo, ikarom iti mano a bulan. Ay, unayen, ma'am. Ay, ma'am, adda nabasak iti Biblia. Ania koma ti nabasam iti Biblia? Ibagam man ngarud, no talaga nga ammom ti agbasa. Kastoy ti kunana, ma'am. Narigrigat ti iseserrek ti baknang iti Pagarian ti Dios, ngem ti ilulusot ti kamelio iti abut ti dagum. Dayta ti nabasak, ma'am. Ay, dika man, Tonio. Kasano koma a makalusot ti kamelio iti abut ti dagum? Kalokuan! Ay, ditaka man laengen. Ay, pimmanawen. Mamak ngata, ta baknang ngamin. Imbaonnak ni Sir itay, nagnaak idiay salas, ket nangngegko ti imbagam ken ni Ma'am. Nagturedka metten a nangibaga iti kasdiay? Kasano no adda mabuongko? Agtrabahoak kadi a saanak nga agsueldo? Ngem nadlawko man a simmabali ti rupa itay ni Ma'am. Kasla napasagidan. Saanko laeng nga impasagid daydiay. Kayatko nga agbaliw koma met. Nagbaknang ngem nagimot met. Mapagbaliwmo pay ngata ti kasdiay a tao? Napatpateg ti kuartana ngem datayo a marigrigat. Marunawto pay ti nakatangtangken nga ice, ken makaruar ti nakapupok a sardinas iti lata a selyado. Ngem duma ti tao kadagita ibagbagam a banag. Saanka kadi a sumrek ita idiay opisina? Saanak pay unay a naimbagan gayyem. Amangan no mapasublianak. Kasta kadi? Ay na, sapay adda is-istrikto ti amom. Pribado a bassit laeng nga opisina diay opisinana. Ken nagbaba pay ti sueldom. Isu ngarud gayyem. Imbag a ta saan unay a nangina ti singsingiren dagiti dadakkelmo ditoy ab-abangak a basement. Kasanokami la ngatan nga agina? Ngem mayat met ti mulayo iti anakmo a sampagita, ta adu a kanayon ti sabongna. Dayta met ti pagyamyamanak. Iturturong siguro ti Apo. Uray saan a pagbaknangan, ngem dakkel ti maitultulongna kadakami nga agina. Wen a, ala, agpaimbagka ngarud gayyem. Dumagasak iti opisinayo, ta ibagak a saanka pay a naimbagan. Apay a nagsabat dagita kidaymo? Nakaruppangetka met. Saan a bagay ti kasta a diar iti kas kenka a nadur-as ti panagbiagna. Agpayso ngata ti imbaga ni Tonio, Papa? Ania? Imbaga ti maysa a tsimoy? Pagtalkam? Pagdadaelam iti panawenmo? Kasano no pudno, Papa? Nangted la ket ngarud iti pakariribbukak daydiay a Tonio. Ania ngamin ti imbaga daydiay a Chimoy? Kunana, nalaklaka kano ti ilulusot ti kamelio iti abut ti dagum, ngem ti iseserrek ti maysa a baknang iti Pagarian ti Dios. Ania? Asino ti nangibaga kenkuana iti kasta? Nabasana kano iti Biblia, Papa. Nakalakotan. Agawidtan, Joy. Dumagasak manen iti botika, ta gumatangak iti agas ni Mami. Dumagasak kano met iti paglaklakuan ni Mami idiay tiendaan. Adda kano alaek. Ay, mapanak pay ngarud idiay botika, ta mapanka met idiay tiendaan. Kaduaanka laengen idiay botika, sakbay a mapanak idiay tiendaan. Kabaelakon ti mapan idiay botika, Joy. Maymayat met laeng a no adda kaduam. Sige man laengen. Agguyogta a mapan idiay tiendaan. Kalpasanna, agawidtan a dua. Agpaigidka! Adda lugan! Ha? Ti babai a kaing-ingas ni Mami. Nakitak manen. Nakalugan iti kotse. Sus, nakaparpartak. Saan kadi nga iti sango ti simbaan ti kunam a nakakitaam kenkuana? Wen, idiay simbaan. Kayatko a kasarita daydiay a babai. Ta apay, ania koma ti ibagam kenkuana? Damagek no apay a kaing-ingasna ni Mami. Dimo met am-ammo daydiay a tao. Sigurado nga ibagana a dina ammo. Kasta ngata? Basta, kayatko a kasarita diay babai. Kasano no suplada wenno naunget? O, dika kadi mabuteng? Kabutbuteng kadi ti agdamag? Saan kadi nga ibagbagada a madi ti makisarita iti estranghero? Mami, dakes kadi ti makisao iti estranghero? Amangan no dakes ket alaennaka, ipannaka iti sabali a lugar. Ay, kasta kadi, Mami? No siak ti alaen ti estranghero, tumarayak, a? Saanka nga agintutured, anak. Maymayat a lumiklikka iti estranghero. Makuna kadi nga estranghero ti maysa a tao no kanayonmo a makita? Inosenteka a talaga, anak. Ti estranghero ket saanmo nga am-ammo a maisar-ong iti lugarmo. Ah, no kasta, saan nga estranghero ti babai, ta namin-ano met a nakitak. Ha? Ania kadi ti tantanamitimmo, anak? Diak maawatan. Ah, awan, Mami. Sige, ta innak agpuros iti sabong ti sampagita. Ma'am, kaano kadi ti naudi a pannakakitam iti kabsatmo? Awan kabsatko a mamirmiraot. Kasano no damagento ni Apo Dios kenka no ayan ti kabsatmo, ma'am? Ibagam kadi nga awan kabsatmo? Ania kadi ti sasawemon, Tonio? Nalipatam sa met a siak ti amom. Napateg kaniak ti tunggal tao, ma'am. Baknang man wenno marigrigat. Agkikitatayo amin idiay langit. Mangnamnamaka kadi a makapanka idiay langit? Ket maysaka laeng a mamirmiraot? Mangnamnamaka kadi met a mapanka idiay langit, ma'am? Saan kadi a baknangka? Na, pakabasolak kadi ti kinabaknangko? Saan a basol ti kinabaknang, ma'am. Ngem basol ti kinaimot. Dika kadi masayangan iti trabahom? Apay a kasdiay ti imbagam iti amota? Manipud kanayonak nga agbasa iti Biblia, kayatko nga ibinglay kadagiti tao a saan nga agbasbasa iti Biblia. Dimo kunaen a nalalaingka ngem iti amota? Adda dagiti nalaing ken masirib, ngem di pay nagbasa iti Biblia, ta makumikom iti pagkuartaanna. Ngem amota ti pangibagbagaam kadagita. Sigurado nga ikkatennaka iti trabahom. Ken no nakamisuot a pimmanaw itay? Uray papanawennak a, no la ket agbalbaliwda. Pagyamanak a. Congratulations to myself no mapagbaliwko ida. Bagaymo koma ti nagpadi, a. Ah? Kanayonka ngamin nga agbasa iti Biblia. Papanawem man ni Tonio nga aginlalaing, Papa. Nangngegko ti imbagana kenka idi nagsaritakayo. Addaak la iti asideg, ngem didak nadlaw. Apay ngarud a diyo pay la pinagawid? Naklaatak ngamin kadagiti imbagana. Maituredna ti agsao iti kasdiay iti amona? Kinagpaysona, nakariknaak iti amak iti kasdiay nga imbagana, Papa. Saanko laeng nga impadlaw, ta siak pay laeng ti amo. Nangatngatoak ngem isu. Uray siak, iha. Nasdaawak met iti imbagana. Awan adalna ken katulong laeng, ngem nagtured a mangibaga kenka iti kasdiay. Dayta ngarud ket, Papa. Kasdiay ketdin ti panagsasao kaniak ti maysa laeng a kas ken ni Tonio. Ti babai a nakatakder iti asideg ti ruangan. Asitgak man. Bareng gumatang iti lakok a sampagita. Ma'am, naimbag a bigatyo. Gumatangkayo man iti sampagita? An-anuek ngay dayta naubon a sabong? Ha? Saanyo nga ammo ti usarna daytoy, ma'am? Kaasikayo met. Asinoka kadi, ma'am? Apay a nakitak a kaduam ni Mami a nakatakder iti diding ti balaymi? Ania ti sasawemon? Limpio kadi ti utekmo? Ania ti kayatyo a sawen iti limpio, ma'am? Saanak met a bagtit. Ania ti naganmo? Apay a kaing-ingasmo ni Mami? Ayan ngarud dayta ibagbagam nga inam? Adda idiay balaymi itay bigat, ma'am. Amangan no saan pay a napan iti opisina, ta kaim-imbagna a nagsakit. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pamilia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naggurigor ni Fe. Nagsukit ngarud ni Rhea iti kuarta iti alkansiana tapno adda igatangna iti agas ken tinapay a kanen ti inana. Iti sabali a bangir, nagtultuloy ti kinaimut da Daisy ken ti amana. Adda met naibaga ni Tonio a katulongda, banag a nakariribukanda nga agama. Iti maysa nga aldaw, nakita manen ni Rhea ni Daisy. Nasdaaw daytoy ta kaing-ingas ti inana, ket kayatna a kasarita ti babai. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pamilia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania ti kayatyo a sawen iti limpio, ma'am? Saanak met a bagtit. Ania ti naganmo? Apay a kaing-ingasmo ni Mami? Ayan ti ibagbagam nga inam? Adda idiay balaymi itay bigat, ma'am. Amangan no saan pay a napan iti opisina, ta kaim-imbagna a nagsakit. Kasta kadi. Sige, panawankan. Ay, aguraykayo, ma'am. Ania ti naganyo? Nakitak a kaduam ni Mami a nakatakder iti diding ti balaymi. Ania? Kasano koma ti pannakakitam kaniak a nakatakder iti diding ti balayyo? Basta agpayso ti ibagbagak. No kayatmo, umayka idiay balaymi. Sadino ti ayan ti balayyo? Idiay a ayan ti balaymi, ma'am. O sige, lumuganka iti kotsek, ta mapanta idiay balayyo. Madi kano ti kumuyog iti estranghero, ma'am. Ha? Amangan no kumaw ti luganmo. Ipanawnak, ket ipannak iti sabali a lugar. Ay, ditaka man laengen. Sinayangmo ti orasko. Apay a kasta manen ti langam, iha? Adda ngamin nakitak nga ubing, Papa. Aglaklako iti naubon a sampagita. Kunana ketdin nga amangan kano no kumaw ti luganko. Ania? Amangan no kurang-kurang met ti panunot dayta nga ubing. Kasta ngarud ti imbagak kenkuana, Papa. Ngem kunana met a saan kano a bagtit. Agraira dagiti tao a dina ammo ti sasawenna. Amangan no mabisin, isu a ti la masasaona. Ti pakasdaawak, Papa. Apay nga imbagana a kaing-ingasko kano ti inana? Amangan no talaga a mabisin dayta, isu a ti la matangtang-abna. Kasta ngata, Papa. Kunak a lumugan ta mapankami iti ayan ti inana. Ngem amangan kano no ipanawko. Ma'am, nangngegko ti saritaanyo itay ken ni Sir. Ammom, saanka laeng nga aginlalaing. Bastoska pay, Tonio. Apay a bastos ngay, ma'am? Addaak iti sala nga agdaldalus. Napigsa ti panagsaritayo, isu a nangngegko ti amin. Ket ania koma ita? Apay a dengdenggem ti saritaan dagiti tao nga adda nakemna? Saan ngata a ti ibagbaga ti ubing a kaing-ingasyo ket ti kabsatyo a pinagtalawyo? Amangan no kapamiliayo daydiay, ma'am. Adda ngata ditoy siudad daydiay a babai? Saan ngata a napan idiay lugar ti lalaki a sinurotanna? Ditay ammo, ma'am. Kunayo nga aglaklako iti sampagita. Kayatna a sawen, marigrigatda met a padak. Kasdiay ti klase ti biag a kinayatna. Isu nga anusanna. Kasano inton dumteng ti maudi nga aldaw? Ania a maudi nga aldaw manen a sasawem, Tonio? Kayatka a kasarita, Tonio. Ania ti pagsaritaantayo, sir? Iti daytoy a kinalakayko, saanak pay a nagbasbasa iti Biblia. Ania ti ibagbagam iti anakko? Diay kadi imbagak maipapan iti maudi nga aldaw, sir? Kasta ngarud, ania ti kunam a mabalin a mapasamak? Ania ngata no inton maudi nga aldaw, ket makitayo a mapan idiay langit da Fe ken ti anakna? Idinto ta dakayo ken ni Ma'am Daisy, ket mapankayo idiay impierno. Hoy, dinak man pagkintayegen sika, Tonio. Kas pangarigan, kunak, sir. Ti ngamin nabasak, ket kastoy, sir. No ania ti inaramidmo iti padam a tao, isu met ti inaramidmo kaniak. Kasta ti kuna ni Apo Jesus. Kas koma iti ania? No inuyawmo, no inrurumenmo, no inimutam, ken dadduma pay a madi nga aramid iti pada a tao, kasmo la inaramid met ken ni Apo Jesus, sir. Papa, agpaaramidak iti swimming pool iti arubayan. Paglangoyam kadi, iha? No siak, lakayakon. Diak kayaten ti aglangoy. Napintas ngamin a kitaen ti mansion no adda swimming pool, Papa. Adda kenka dayta. Ad-adda manen nga apalandaka no adda swimming pool ditoy mansion. Agurayka man, Papa. Apay a kasla awan gaganaygayam? Ay, mariribukanak iti imbaga daydiay a Tonio. Maysa laeng a katulong, ngem adu ti maibagana a pakaburiburanyo. Salbag daydiay a Tonio. Papanawek koma, ngem kasano no pudno ti ibagbagana? Nagaget nga agtrabaho, ngem nalaing met a sumao. Ben, ania kadi ti maibagam maipapan ken ni Tonio? Ne, apay kadi, sir? Saankayo a maawatan? Nagadu ngamin ti maibagana a pakariribukak. Ay, kua, sir. Kanayon ngamin nga agbasa iti Biblia. No nalpasnan ti trabahona, agtugaw, ket Biblia ti sanguenna. Kasta kadi. Maysa la nga katulong, ngem no agsasao, kasla di adal. Imbagak pay ngarud a bagayna ti agbalin koma a padi, sir. Nagadalan kadi daydiay a Tonio? Saanko nga ammo, sir. Ngem nasaona nga uray kano papanawenyo, basta agbalbaliwkayo, pakaragsakanna kano. Ania? Ay, burburtia kaniak daydiay a Tonio. Ayanna kadi? Adda iti hardin, sir. Agkatkater iti Bermuda grass. Sumrekka kadin idiay opisinayo, gayyem? Wen, gayyem. Awanen ti sueldok no diak pay laeng sumrek. Ay, awan pay konsiderasionna met diay amom. Nalabes met. Pagan-anosak a, ta awan met sabali a serkak. Nangato ngamin ti standard ti dadduma nga opisina. No adda la koma bakante idiay opisinami, irekomendaka koma. Awan met ngamin. Nabayagakon idiay ngem nagbaba ti sueldo. Opisina la ngamin ti lending institution. Saan unay a nalatak. Ay, ania ngay ngarud gayyem? Anusak a, ta saanak ngamin a nakalpas iti kursok. Isu a nababa ti sueldo. Ay, gayyem, damagko a nagbaknang ti kabsat ken amam. Apay a didaka man la tulongan? Ania ngay ngarud? Kagurada ti kinarelasionko a marigrigat. Agpayson sa ti imbagada nga awan ammok kano. Ha? Pagbabawiam kadi dagiti pasamak? Saanko a pagbabawyan ta nasingpet ni Rhea nga anakko. Isu laeng ti makuna a pamilia. Wow! Nagpintas ti swimming pool nga impaaramidyo, ma'am. Ita man pay nga adda dinayawmo nga impaaramidko, Tonio. Ngem, asino ngata ti mangtawid ditoy no awankayonto, ma'am? Mangtawid? Apay a ti mangtawid ti pampanunotam? Masapul nga agpraktikaltayo, ma'am. Ditay tengngel ti biagtayo. No kayat nga alaen ti Dios ti biagtayo, awan mabalintayo. Uray ania nga oras. Nataengan man wenno ubing. Mano kadin ti tawenmo, Tonio? 25, ma'am. Ngem nakasaganaak a sumaklang ken ni Apo Dios, ma'am. Saan a bale, awan ti mapanawak a kinabaknang. Ha? Ay, siak ngay. Nakasaganaak ngatan. Joy, bassit ti lakok a sampaguita. Makimisata man pay. Uray siak. Bassit met ti lakok. Ta bimmassit met ti sabong ti sampaguitami. Inta ngaruden idiay uneg ti simbaan. Ha? Oh, apay a nagsarimmadengka? Ania kadi ti nakitam idiay a banda? Diay babai nga adu ti kolorete ti rupana. Diay kaing-ingas ni Mami. Apay kadi a kasta ti reaksionmo no makitam ti kunkunam a babai? Oh, nakitanaka a mangkitkita kenkuana. Isu ngarud nga inisemak. Dinaka met iniseman. Nakamulagat met latta. Wen ngarud, kasla ket ti nasdaaw a nakakita kaniak. Daydiayen ti ubing. Asitgaknan. Dika kadi pay agawid, sika, ubing? Rhea ti naganko, ma'am. Aglakoak pay. Gumatangka man ketdi iti lakok a sampaguita tapno bumangloka no iggemmo ti sampaguita, ma'am. Saanak a nabangsit, ta imported ti bangbanglok. Ngem saan a natural a banglo, ma'am. Nagingel ti panagangotko. Ngem toy sampagitak, natural, ken presko ti angotna. Saanmo kadi a kadua ti inam a nakimisa? Aglaba pay ngamin, ma'am. Inton malem, umay met makimisa. Kayatmo kadi a makita ni Mami, ma'am? Agluganka iti luganko, ta mapanta iti balayyo. Diak kayat ti makilugan iti diak am-ammo a tao. Amangan ngamin no kumawka, ma'am. Dimo kadi kinuyog ti anakmo a napan idiay simbaan, gayyem? Inton malemak a mapan idiay simbaan, aglabaak pay ngamin ita a bigat. Amangan no agtudo no malem, saan a mamagaan ti labada. O sige, agkuyogtanto ngaruden inton malem a mapan makimisa. Wen gayyem, naurnonganak ngamin iti lalabaan. Diay ngamin panagsakitko. Diak met maipiar iti anakko ti aglaba ta ubing pay met. Uray ubing ta aglaklako iti sampagita. Nagaget nga ubing. Ken makaluto pay iti anakko, gayyem. Aglanglangaak kadi a kumaw? Diak ammo. Ngem, saanka met nga estranghero? Ta namin-adun a nakitaka. Ania ti nagan ni Mamim? Diak ibagbaga. No ngay talaga a kumaw ket alaenna ni Mami. Diak maawatan ti inyarasaasmo. Ulitem man? Kua, ma'am. Gumatangka iti sampagita, kunak, tapno makaawidakon. No magatangko amin dayta, agawidka kadin? Ay, wen a, ma'am. Ngem, urayak pay ti kaduak. Tapno adda kaduak a magmagna. O sige, gatangek ti sampagitayo a dua tapno makaawidkayon. Ita met laeng. Ay, innak ngarud ayaban ti kaduak, ma'am. Joy, yegmo ti sampagitam, ta adda gumatang. Ha? Ay, di kadi kaing-ingas ni Mamim ti gumatang? Nakitak a kasasaom itay. Wen, isu a mapanta a dagus iti ayanna, tapno saan nga agbabawi. O sige, inta ngaruden. Wen. Ay, dayta, asidegtan kenkuana. Ay, ma'am, adtoy dagiti sampagita. O sige, gatangek amin ti sampagitayo a dua, ngem agawidkayon. Ben. Nay, apay nga agdardaraska, ma'am? Darasem, surotenta diay dua nga ubbing. Saanka nga agpadlaw. Apay kadi, ma'am? Kayatko a makita ti ina ken balay daydiay nga ubing. Apay no iluganta idan, ma'am? Amangan no magnada iti iskinita. Ditanto idan masurotan. Dina ngarud kayat ti lumugan, ta amangan kano no kumawak ket ipanawko. Naannad met dayta nga ubing, a. Asino kadi kadagidiay nga ubbing, ma'am? Daydiay maysa, diay Rhea ti naganna. Kunana a kaing-ingasko kano ti inana. Ti pagsiddaawak, kunana a nakitanak kano a nakatakder iti diding ti balayda. Ania? Kasano koma a nakatakderkayo idiay diding ti balayda? Didata madlaw nga adda iti uneg, ta tinted toy sarming ti lugan. Basta surotenta ida agingga idiay balayda. Kasano no saan nga igid ti kalsada ti balayda, ma'am? No adda dalan a pagnaenda, di dumsaagta, ket surotenta latta ida. Idiayen, nagsinadan iti padana nga ubing. Asino kadakuada ti surotenta, ma'am? Diay atiddog ti buokna. Ala, isadengmo. Ni, daydiayen, simmalog iti sikigan ti maysa a balay. Darasem, dumsaagtan ta surotenta iti nalimed. Wen, ma'am. Oh, daydiay, oh. Immuneg iti ruangan ti basement ti maysa a balay. Ha? Kasla underground. Ngem teppang ti sikigan ti building. Isu nga adda pagserkan nga agturong iti basement. Ken nagadu ti nakamasitera a sampagita. Oh, addaka metten, anak. Nakalakoka kadin iti sampagita? Wen, Mami. Diay babai a kaing-ingasmo ti nanggatang. Ania? Kaing-ingasko, kunam? Wen, Mami. Ti laeng nagdumaanyo, ket adu ti koloretena. Sika ket awan. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pamilia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panagsarita da Daisy ken Rhea iti ruar ti simbaan, inawis ni Daisy ti ubing tapno mapanda iti balay da Rhea. Nagkedked ti ubing, ta amangan kano no kumaw ti babai ket ipanawna daytoy. Idi nagkitada manen iti simbaan, ginatang ni Daisy amin a lako da Joy ken Rhea. Tapno makaawiddan, ta plano ni Daisy a suroten ni Rhea iti panagawidna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pamilia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Addaka metten, anak. Nakalakoka kadin iti sampaguita? Wen, Mami. Diay babai a kaing-ingasyo ti nanggatang. Ania? Kaing-ingasko, kunam? Wen, Mami. Ti laeng nagdumaanyo, ket adu ti koloretena. Sika ket awan. Inka ilukat ti ridaw, anak. Adda tao. Makasi-CR-ak la unay, Mami. Dakayon, ta mapanak pay iti CR. Nagdardaras a napan iti CR ti anakko. Siak man laengen ti mapan mangilukat. Awan met opisina ita a Domingo. Napanan kadi da Ben ken Daisy? Amangan no napanda nakimisa, sir. Ay, inton malpasko met ti daldalusak, mapanak met idiay simbaan. Dakayo, sir, saankayo met a mapan? Napan metten ti anakko. Apay a mapanak pay laeng? Kasano ngay no dinakayo inraman iti kararagna, sir? Maymayat no mapankayo met. Ania kadi ti maganabko no mapanak makimisa? No adda itedyo kaniak ngem saanak nga agyaman, ania kadi ti mariknayo, sir? Nagbastoskan ngay no dika pay agyaman? Amangan no dikan ikkan, uray ania a banag no dika pay agyaman? Sir, kasano no kasta ti marikna ni Apo Dios no dika met mapan agyaman gapu iti salun-at ken aminen nga adda kenka? Ania? Manang, kasano nga ammom ditoy? Addaka ditoy siudad? Kunak man no simmurotka iti lalaki a nakasikog kenka. Bassit pay ni Rhea idi natay ti amana. Umunegka ditoy nanumo a pagtaenganmi, Manang. Unayen a nagpanglaw a klase ti pagtaengan. Ti ladawanta iti didingyo, induldulinmo. Dayta ti kuna ti ubing a nakatakderak a kaduaka iti diding. Ania ti kayatmo a sawen, Manang? Imbagana ngarud a nakitanak kano a nakatakder iti diding ti balayyo. Dina kadi imbaga a ladawam ti nakatakder iti diding, Manang? Saan. Ngem, agurayka. Naanusam ti nagyan ditoy a klase ti pagnaedan iti mano a tawen? Ni Apo Jesus a maaw-awagan iti Ari dagiti amin nga ari, saan a nagnaed iti dakkel a palasio. ngem duma ni Jesus. Nagbalin a tao. Saan a nagpili iti nagbalin nga inana a nagtaud iti nangato ken mabigbigbig a reyna wenno nangato a tao iti sosiedad. Pinilina ti nanumo a ni Maria. Nayanak iti napanglaw a pagap-aponan dagiti animal, saan ket nga iti dakkel nga ospital. Apay nga ibagbagam dagita kaniak? Tapno saanmo a tagibassiten ti marigrigat, manang. Agam-ammokayo kadi, Mami? Apay nga immay ditoy? Kabsatko ni Manang Daisy, anak. Ha? Kabsatmo? Apay a dimo imbagbaga nga adda kabsatmo, Mami? Idi natayda idi Daddy, immay amin a kakabsatna. Apay nga awan ti immay a kabsatmo? Kunak a no awan kabsatmo, Mami. Addansa idiay abroad idi natay ni Dadim. No naggapuka idiay abroad, Ma'am, adu ngarud ti kuartam. Kasta kano ti aggapu idiay abroad. Adu ti kuartana. Inka pay makiay-ayam idiay ruar, anak. Adda pagsaritaanmi ken ni ikitmo. Eh? Sige, Mami. Sige met, Ma'am. Panawankayo pay. Natarabit nga ubing ti anakmo. Sayang laeng, ta anak ti marigrigat. Saanko a pagbabawian ti kinamarigrigatmi. Ni Apo Dios ti mangtarabay kadakami nga agina. Ania ngay ti napasamak iti uneg, ma'am? Asino ti adda idiay? Ni Fe. Anakna ti ubing nga aglaklako iti sampagita. Ha? Ay, daytoyen tay kunada a nailet ti lubong, ma'am. Nasarakam ti kapamiliam. Ti ubing pay ti inaramat ti Apo tapno masarakam ti kabsatmo. Inaramat ti Dios, kuna? Kasano koma? Kaduanna, ti inosente wenno nababa a tao ti aramaten ti Dios tapno umasideg kenkuana. Adayoak kadi iti Dios? Kuna ni Tonio a ti tao a nakurang ti panagayatna iti padana a tao, adayo met iti Dios. Saan kadi nga idiay simbaan ti napanam? Nabayaganka met, iha. Sinurotko ngamin ti ubing a nangibaga a kumaw ti luganko, Papa. Ta apay a sinurotmo pay ti ubing? Naduktalak a ti ina ti ubing ket ni Fe. Ania? Ni Fe, kunam? Wen, Papa. Nagtarabit nga ubing diay anakna. Ti nangibaga a kumawka? Wen. Nagtulnog pay ken ni Fe nga inana. Maysa laeng a sao ti inana, agtungpal a dagus. Nasingpet ngarud no kasta. Gayyem, itay laeng nga adda nakitak a naggapu ditoy. Asinoda kadi? Ti kabsatko. Kunak no asino ti agtuktoktok. Isu met gayam. Sinurotna iti nalimed ti anakko. Ah, isu a nasurotannaka ditoy? Kasano ti pannakaam-ammona iti anakmo? Naibaga ti anakko kenkuana ti maipapan iti panagkakaingasmi. Natarabit ngamin ni Rhea. Nalaing a sumao. Oh, dinaka kadi pinagsasawan ti kabsatmo? Medyo binabalawna ti kinapanglawko. Ngem, imbagak a napanglaw met ni Apo Jesus idi adda ditoy rabaw ti daga. No nasayaat koma ti kabsatmo, umaydaka koma pasiaren ditoy a kanayon. Wenno tulongandaka koma. Diak namnamaen dayta. Ikarkararagko laengen a mapunas ti gurada kaniak. Awan met basolko kadakuada. Pakabasolak kadi ti nagayat iti marigrigat? Sir, nagkita met kano da ma'am ken ti kabsatna. Kasta kano ngarud, napanglaw kano ti panagbiag diay nakurang ti panunotna a tao. Pagkunaanyo a nakurang ti panunotna? No inaramatna koma ti utekna, Diay koma paggin-awaan ti impangpangronana. Saan ket a diay driver laeng a mamirmiraot. Ha? Tao ti inayatna, sir. Saan a ti kuarta ti agbalin nga asawana. Agbiag aya ti tao iti ayat laeng? Umanay kadi nga ibussog ti kepkep laeng? Ngem adu ti marigrigat a nataengandan ngem sibibiagda pay, sir. Adda met dagiti baknang ngem nasapada a natay. Saantayo nga ammo no addada iti sidong ti Apo. Ania ti aramiden ti tao tapno sigurado a mapan iti sidong ti Dios? Adda dagiti bilin ti Dios, saan kadi, sir? Ti pakabuklan amin dagidiay, ayatem ti padam a tao, kas iti panagayatmo iti bagim, saan kadi, sir? Kasano koma dayta? Saan kadi a no napateg kenka ti maysa a tao, saanmo a pagaramidan iti pakasairan ti riknana? Sir, napateg kadi met ni Fe nga anakyo? Wenno kagurayo pay laeng agingga ita? Ita man pay a nakaumayka ditoy balaymi, Rhea. Joy, adda karkarna nga ipadamagko kenka. Ania dayta? Pagsayaatan kadi wenno pagdaksan? Malagipmo ti ibagbagak a kaing-ingas ni Mami? Ti gimmatang iti sampagitata? Nag-order kadi manen? Saan! Immay idiay balay. Kabsat kano ni Mami. Ania? Kabsat ni Mamim? Apay a baknang, ket saankayo met a baknang? Saanko man nga ammo. Ngem kasta ti kuna ni Mami. Diak met maawatan. No pumanaw ni Ma'am, agmaymaysakayo ditoy mansion, sir. Isu ngarud nga agyanak ditoy asideg ti swimming pool a mangbuybuya iti napintas a swimming pool. Saan kadi a maymayat no adda apokoyo nga aglanglangoy dita swimming pool? Kasano koma a maaddaanak iti apo ket awan pay asawa ni Daisy? Saan kadi nga adda anak ni Fe, sir? Ha! Imbabainnak daydiay a Fe. Awan karbenganna kadagiti sanikuak. Ay, lumakaykayon, sir. Sayang no mapan iti saanyo a kabagian ti mapanawanyo. Tay kunadan, ania ti magunggona ti tao nga uray matagikuana ti entero a lubong no mapukawna met ti kararuana? Kasano koma ti pannakapukaw iti kararua? No saankanto a maibilang iti arbanna ni Apo Dios. No ti kasipngetanto ti pagturonganyo. Kayatyo kadi, sir? Adda met gayam kabsatmo, Mami. Dimo imbagbaga kaniak. Kua ngamin, anak. Kunak no adda pay idiay abroad. Amangan ngamin no kiddawem nga inta pasiaren. Duakayo kadi laeng nga agkabsat, Mami? Wen, anak. Adda pay aramidek. Inka pay agay-ayam idiay ruar, ha? Sige, innak agpurosen iti sampagita, Mami. Maymayat pay. Alwadam ta amangan no matulidka. Wen, Mami. Adda met inkabilyo a pagkapetak. Impambarmo iti anakmo nga adda idiay abroad ti kabsatmo? Saan kadi a maymayat no ilimedko ti kinapudno? Saan a kayat ti pamiliak ti amana, ta maysa laeng a makimanmaneho. Sabagay, adda met ketdi kalintegam. Kayatko nga iyam-ammo ti anakko ken ni Papa. Ngem amangan no dina awaten ti anakko. Dina kayat nga ibilang a kas kameng ti pamiliana, gapu laeng ta marigrigat ti amana. Apay ngata nga adda babaknang a kasta? Bilibak kenka ta inanusam ti nagbiag a kas napanglaw. Idinto ta sigud a baknangka. Gapu iti panagayatko iti asawak, awan pay immay a kabagiak idi nagkasarkami. Masikogak idi. Nalidaykayo met, sir. Adda kadi maitulongko? Ania kadi ti nabasam iti Biblia a makapalag-an iti riknak? Adu a, sir. Kas koma iti daytoy, denggenyo. No la ket maaramidyo, lumag-an ti riknayo. Ania dayta? Kitaek man no makatulong met laeng iti kinalidayko. Pakawanem ti nakabasol kenka, ket awatem manen iti dennam. Kasta ti kasayaatan nga aramidenyo, tapno makariknakayo iti talinaay iti kaungganyo. Ay, pagpampanunotak manen dayta nga imbagam. Saan a pagpampanunotan laeng, sir. Sakbay a pakawanen ni Apo Dios ti basolmo, mamakawanka pay nga umuna, sir. Mami, ayan kadi ti balay ti kabsatmo? Kua, diak ammo no idiay balaymi pay laeng idi. Ngem kunada a nabaliwan kano, anak. Apay a dita mapan agpasiar met idiay balayda, Mami? Adda kadi kapamiliatayo nga annakna? Awan pay asawana, anak. Adda negosiona. Kanayon nga awan idiay balayna. Saan kadi a mabalin nga idiay ayan ti negosiona ti pagtrabahuam? Tapno ad-adu koma ti sueldo, Mami. Saan a mabalin, anak. Saan a bale ta adda met trabahok. Saan kadi a kunam a bassit ti sueldom idiay? Anusantan a, anak. Imbag daydiay ngem ti awan. Ania kadin ti napaspasamak kadakayo, Papa? Maulawak metten, iha. Ha? Alaem man ti agasko. Mabiit laeng, Papa. Alaen. Adtoyen, Papa. Nangalaak metten iti danum. Agyamanak, iha. Kasano no awanak, Papa? Amangan no anian ti mapasamakyo. Ma'am, kasayaatan nga adda kadua ni Sir ditoy mansion. Ha? Ay, apay no pagawidenyo ngamin ni Faye? Kapamiliayo met. Adda pay ubing a kaduayo ditoy mansion. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pamilia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, sinurot ni Daisy ni Rhea iti nalimed, ket nagkitada ngarud ken ni Fe a kabsatna. Binabalaw ni Daisy ti kinapanglaw ti pagtaengan da Fe. Masdaaw met ni Rhea, ta adda met gayam kabsat ti inana a dina ammo. Inkalintegan met ni Fe no apay a dida nagkitkita nga agkabsat. Kabayatanna, adda naibaga ni Tonio a nakariribukan dagiti agama. Iti maysa nga aldaw, naulaw ti ama ni Daisy. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Pamilia, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kasano no awanak, Papa? Amangan no anian ti napasamak kadakayo. Ma'am, kasayaatan nga adda kaduana ditoy mansion. Apay no pagawidenyo ni Fe? Kapamiliayo met. Adda pay ubing a kaduayo ditoy mansion. Isu ti pimmanaw. Sa maysa, di pay ket maammoanen dagiti tattao nga adda kabsatko a saan a nakaadal. Ma'am, napatpateg kadi ti reputasionyo ngem ti pamiliayo? Agurayka man, Tonio. Nalipatam sa metten a siak ti amom. Kaslaka met agsasaon nga amo ket siak ti katulong. Ay, aminek nga iti daytoy a lubong ti managbasol, ti material a banag ti ad-adda a kitaen ti tao. Ania kadi ti sasawemon? Agkakanaten ti tangtang-abem. Dagiti insaganam a pagnam-ayan ditoy lubong, ket awan serbida iti agnanayon a biag, ma'am. Ania ti kayatmo a sawen? Umuna, saanmo a maitugot no madanon ti isasaklangmo ken ni Apo. Rimmuaren ti aginlalaing a katulong. Katulong agpayso. Ngem adu dagiti maibagana a mangriribuk kaniak. Diak pay nangnangngeg kadagiti di adal a nakatrabahoak ken empleadok idi aktiboak pay iti trabahok. Parukmaennakayo ti maysa laeng a katulong, Papa? Ngem agpayso ti kunana. Ti kalaingan a mangagas ket saan a pulos a simrek iti maysa nga unibersidad. Asino koma dayta a kalaingan a mangagas? Ti Anak ti Dios a nagbalin a tao. Ngem, Papa, duma ti Anak ti Dios tapno ituladna kadatayo. Isu kano nga immay ditoy lubong tapno mangisalakan ken tapno tuladentayo ti kinapakumbabana. Mami, umay koma manen idiay simbaan ti kabsatmo tapno gatangenna ti sampagitak. Isu a ginatangna ti sampagitam tapno agawidkan. Isu a mayat no umay manen tapno gatangenna ket makaawidak manen a masapa. Isu nga inaramidna daydiay, ta kayatnaka a suroten iti nalimed. Ta apay a simmurot pay laeng iti nalimed, Mami? Apay a saan a kimmuyog laengen kaniak? Imbagana kano nga agluganka iti luganna, ngem imbagam kano nga amangan no kumaw ni antim. Saanko met ngamin nga ammo nga antik gayam. Husto ti inaramidmo, anak. Saanka a basta aglugan iti saanmo nga am-ammo. Mami, mabalin kadi nga inta met agpasiar idiay balayda? Ha? Damagek pay no mabalin, anak. Anti Mayla, naimbag ta nasabatka. Apay kadi, Basang? Adda ibagam? Imbagak ngamin ken ni Mami a mapankami koma agpasiar idiay balay ti kabsatna. Ngem kunana nga ipakadana kano pay. Ha? Mapankayo iti balay ti kabsatna, kunam, Basang? Wen koma, Anti. Saan kadi a no kapamilia ti sarungkaran? Ket saan a masapul nga ipakada? Ay, kua ngamin, Basang. Ay, diay kua. Kanayon ngamin nga awan ni Antim. Ipakadana a, tapno damagenna no kaano ti kaaddana idiay balayda. Ay, kasta gayam. Kunak no apay nga ipakadana pay, Anti. Ti kabsat ni Mami, sumungad iti dalan nga agturong iti sango ti simbaan. Asikak man. Anti, makimisakayo kadi? Ne, sika manen? Saanak a makimisa. Adda la papanak iti asideg. Apay nga immasidegka? Anti, mabalin kadi nga umaykami agpasiar idiay balayyo? Imbaga kadi ti inam nga umaykayo idiay mansionko? Ha? Mansion? Saan nga ammo ni Mami, Anti. Imbagak kenkuana nga umaykami koma agpasiar. Ngem, kunana nga ipakadana pay kano kenka. Pagsaritaanmi pay ken ni Papa ti maipapan iti panagpasiaryo. Papa? Adda pay papayo, Anti? Awan kadi ti nasasao ti inam maipapan kadakami ken ni Papa? Awan met, Anti. Ti ammok ket awan a pulos kabagianna. Awankayo ngamin idi natay ni Daddy. Ti laeng kabagian ni Daddy ti immay nakipagladingit. Inasitgannak ti anak ni Fe idi agturongak iti maysa kadagiti kasosiok iti negosio, Papa. Dinawatannaka kadi iti kuarta? Saan, Papa. Dinamagna no kayatko kano nga umayda agpasiar ditoy. Ania ti insungbatmo? Imbagak a pagsaritaanta pay, Papa. Ket ania ti imbaga ti ubing? Nasdaaw ti ubing, Papa. Dinamagna ketdin no addakayo pay a papak. Saan kadi nga imbaga ti inana a sibibiag pay ti pamiliana? Saan siguro, Papa. Kuna ti ubing a dina impagarup nga addata. Ta ti laeng kano kapamilia ti amana ti nakipagladingit. No kasta, balon ni Fe. Nabayag kanon, Papa. Dinamagmo kadin no mapanta agpasiar idiay mansion da Auntie Daisy, Mami? Mansion?